May samanen kakabsat nga nagasat nga rabii iti panagkakadwa tayo. A blessed night. Apay nga kunak nagasat kakabsat. Wenta pacheck nga dayjay naudi nga kararag nga isu iti naited iti naudi nga nagkakadwa tayo. That was last week. Ket inaramid ni Apo Diyos. Iti dinawat tayo kakabsat. Ket ited ko man ni Apo Diyos dagiti amin a pagkasapulan tayo. Physical need, material need, especially spiritual need. Ket manipod ka dayjang aldaw, last Wednesday, ingana itatta. Ket gapu iti panagyaman tayo kan Apo Diyos. At dati manen nga kakadwa. Ket iti panagyaman tayo kakabsat, da kami kayat mi nga ited. Dayjay panagyaman mi, gapu kadda kayo. You are now our, kuna tayo nga, classmate ka Sabbath school nga road. Datayon ti agkakadwa kakabsat. Ket agtultuloy da ito. And I am very happy God has used da ito kabsat yung. Iti almost 20 years kakabsat. Nga kastoy iti ar-aramiden tayo. Leading out in Sabbath school lesson. At dayjay panagkunkun natin Ilocano nga. Daytoy basit iman nga ministry ket kasapulan nga agtultuloy. Tapno dagiti kakabsat da kayo ket matulungan met iti pan nakiparticipate yo iti Sabbath school lesson nyo ken uray payen iti personal nga panagpamati tayo. Gapu iti panagyaman tayo kakabsat. Dawatek nga kararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos. Saan ka Apo nga naglangan nga tinungpal mo dagiti amin akarkarin. Tapno da kami nga anak mo, ket naited dayjay a pagkasapulan mi. Ket inurnong na kami daytoy manen arabii. Iti gundaway, tapno Ama, umay dayjay nga panagkakadwami nga adalen mi iti napateg nga saom. Isu nga dawaten mi nga rod nga iti Santong Espiritum ti mangidalan kada kami. Nakasagana kami o Diyos nga lukatan mi digiti puspuso mi. Nga isu iti pangiserkam dagiti nabalitukan nga adal. Tapno daytoy dadagsen ni Juan. Ket agbalin apudno kada kami. Agyaman kami launay tinagan na po mesos. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 4. Iti quarterly tayo nga iti paulo na the messages, the themes in the Gospel of John. Inadadal tayon iti imun una nga talo nga leksyon. Dayjay central theme ni John kakabsat iti Gospel book na ket isu paneknekan na nga ni Jesus isu iti Kristo, isu iti Mesyas. Namuan tayo idinapan alawas. Nga daytoy nga Mesyas, nga ni Apo Jesus, ket isu Diyos, being a God, He is eternal. Isu nga ti lesson tayo dinapan alawas, biningay tayo iti talo apaset iti eternal, the past, the present, ken iti future. Dayjay tiyempo ni John, inbaga nakakabsat, nga ni Jesus, nga isu iti logo, isu ti verbo, kadwa na iti Diyos, ijay punganay. Iji libro ni Juan, ibaga na, dayjay agdama, iti panawenda, nga isu, dayjay nga berbo, nagbalin alasag, nakiadda kadakwada. Ket ni Juan inbagana,
nga adda iti agnanayon, nga ururayan, nga panakikadwa, dagiti nagasat a mamati, kadaytoy a berbo, kadayjay agnanayon nga awan itinggana. Iti lesson number 4, kakabsat. Ket iti paulo na dagiti saksi ni Kristo nga isu ti Mesias. Witnesses of Christ as the Messiah. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Juan kapitulo 3 versikulo 3. Na isurat ket basaen tayo. Simungbat ni Jesus ket kinunana kenkwana. Pudno kunak kenka. No ti maysa a tao saan a mayanak a mabaliwan, saan a mabalin a kitaen ti pagarian iti Dios. Now let us qualify some terms kadaytoy nga lesson tayo. Dayjay sao nga witness, dayjay saksi. Kuna nakakabsat ni Webster, iti dictionary tayo, a witness is a person who makes a statement in court about what he or she knows or seen. At ito'y may isang tao. No tumakder a saksi, ibagana nga pudno dayjay a nakita na. Pudno dayjay nga nangag na. Sakbay at tumakder kakabsat, dayjay a tao nga maayaban nga agsaksi. Again, it is on a court. Masapul nga ingato na dayjay ima na. Ket mga ramid iti sapata. Anya ibagana, nga ibagana laeng iti pudno, ken iti amin a pudno. To tell the truth and nothing but the truth. Isuday iti taray iti lesson tayo. Adda iti mangsaksi nga ni Kristo isu ti Mesias. Now let's get again the terms. Laglagipin tayo nga tinagan na dayjay berbo iti naglasag Jesus. Matthew 1 verse 21. And you shall call his name Jesus. Daytoy nagan a Kristo ket naibagalaeng kakabsat ito'y Biblia. Idi nga adda iti panagtutungtong ni Apo Jesus ken dagiti adalan na. Kunana ni Apo Jesus adinamag. Anya iti pagarupen ti tattaon sinuak. Inbagada, digiti propeta, si ni Elias, si ni Juan. And then Jesus directed the question kadigitoy nga dalan. Ngamda kayo ngay, anya iti panagkunayo. Maipapan kanya. Ni Pedro iti simungbat. Ket kunana, you are the Christ, the Son of God. Kunana ni Apo Jesus, Pedro, haan nga tao iti nangipaltiing ken kadayta nga kinapudno, no di iti Diyos. So, nainayonen kakabsat, na ijenagan a Kristo, ijenagan nga naitid apakaibunyagan na nga Jesus. So we have now Jesus Christ. Saan tayo nga pasurot ni Jesus? Pasurot na tayo ni Kristo because you and I are Christians. Anya daytoy Mesias. Daytoy Mesias kakabsat ket isu dayjay manubot nga anak iti Dios. Okay? So, we have now the terms. We have qualified the witness. We have qualified the terms nga Christ ken Messiah. Ito'y pagleksyonan tayo kakabsat. Nangitid da iti talo nga saksi. In these three groups, there are more than 3 persons. Okay?
Umuna, kadigitoy nga saksi, John the Baptist. Masarakan dahito kabsat, iti libro ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 19, hingga 34. Ano yan napasama? Idi nga da kakabsat ni Juan, ta iso nga rod iti naipadto nga ramidin na. He would be preparing the way. He will be the voice in the wilderness. Kat idi nga da kakabsat ijay Jordan. Nakadado di kiti tao nga napanken ko. They were waiting for the Christ. Manipod pay idi punganay, it was given to the Israelites the promise. Anya dahil nga kari, Genesis chapter 3, verse 15. So, amin kakabsat nga ina ken ama, intuno adda dahil namnamain da nga anak. The question is this the promised Messiah? Isong adadjay ni Juan, ta isagsagana na dahil dalan, dahil nga umay ang Messiah. Ket inintuod da ken ko na si kakadi, dahil nga Messiah. Ta nakadadun ti followers na. Iti verse 20, inbagana ni Juan, saan nga siya ti Kristo? I am not the Christ. Ket idin kakabsat nga umadu, digitay nga mangidurun ken kuana. To accept, ta nakadadon ti followers na. That he was the Messiah. Then Jesus one day came. Idi ang nakita ni Juan. Iti verse 29, kunana, look, kitain nyo, kunana, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Saanan nga itibagi ng kapsat? I like the spirit of John. He was so popular. He should have taken the opportunity to take advantage kadagijay at tao. But since he knew nga saan nga isuna ti Mesiyas, kunana sana siya. Ngam idin ngo mayin ni Jesus kunana, look, kitain nyo. Isuna, iti kordero, iti Diyos. And then, he testified. Iti verse 34, kunana, I have sinned and testify that this is the Son of God. Sino yung mo nga saksi ni Juan? Anya itinbagana? Itinbagana. Again, let's go to this statement. Who is a witness? A witness is one who makes a statement. Anya yung statement nga inaramid ni Juan. Kunana, kitain nyo, isuna, iti kordero, iti Diyos. Sana inbaga, ket itatan nakita ken saksyak, nga isuna, iti anak, iti Diyos. Mikadwa, nga saksi, dagiti disipulos. Sino digito nga disipulos? Umuna, ni Andres. Masarakan da ito'y iti Juan 1:35 hingga 39. Sino ni Andres? Ni Andres kakabsat adalan ni Juan. Andrew was a disciple of John the Baptist. Ket nangeg na dayjay nga insapata ni Juan. Nangeg na idi baga nakitain nyo. Data, he was pointing to Jesus. He is the Lamb of God
gapu kadayjay nga nagsaksyan na nga inbaga ni Juan, ni Andres became a witness. Anya iti insapatana. What was his statement? Iti inbaga na, we have found the Messiah. That is the Christ. Kasi nung unang na, gapu kadayjay inbaga ni Juan, ket itatan ni Andres inbaganan, we have found the Messiah. May kadua kadigiting adalan kakabsat ni Nathaniel. Ni Nathaniel, idi ang nakita na ni Apo Jesus. Inbaga na, Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel. You see the sequence? John, adalan na ni Andrew, gapu kadayjay pa ng saksi ni John, namati ni Andrew, nagbalinmet a saksi ni Andrew, gapu kadayjay pamati ken panang saksi ni Andrew, timakder a saksi ni Nathaniel. You see the sequence of events in social standing. Very important, kakapsat. Nga dahil pa nagsaksi tayo. You know, when you deal with God's message, I'm listening to sermons, especially sermons nga ramiden kakabsat dagiti lay members. Intuno ag sermon dagiti nga kakabsat. Iti bagas di sermon da. No anya iti panang paneknek da they will testify that God is God. Intuno ibagada God is God. Kuna dikti kongregasyon all the time. And all the time God is God. Nasaksyan da gapu kadayjay ak kapadasan da. That the reality of having a relationship with God is the best relationship. Saan kakabsat nga dayjay? Yes, I like high-sounding lectures, how high-sounding sermons. Dadigit iti duma nga ag sermon intun lukatan dati Biblia uri no padak anano mo dagiti agdengdengag. Dayto nga word iti kaya nangasawin iti Hebreo, kaya nangasawin iti Greek, kastoy, kasi it's good. Ibaga tayo dayjay kuna tayo nga root dayjay nga word. Ngam dagiti daduma who cares? Hanmat nga agpay kanya. It became so scholarly nga digitay panangawat digiti kakabsat tayo sa anda kakabsat nga badanon. I am a minister by calling, but I am a teacher by profession. I have taught in the academy and in college for 10 years. Agyaman na kini Apo Diyos kadigijay nga kapkabadasan. Tasakbay na kakabsat nga inayaban nga agbalin a full-time nga minister ni Apo Diyos indalan na kadayjay kapadasan nga agisuro. Idihang ko nga mawatan kakabsat. I was teaching in an outside college and I had been questioning myself. I had been questioning God.
Lord, why? Why? Apay nga da dito. I'll give you a little background. Tikabsatyo is a pure product of Seventh-day Adventist institution. Idi panawin mi the Northern Luzon Academy. That was the time when English was the medium of communication. No sumrot kami di gate idin, mamulta iti saan nga ag-English. That was the time when almost all students could fluently express themselves in the English language. There was a time I was flying from Minneapolis to Houston, Texas. Aday ti puraw nga passenger, and I was resting, and then he started the conversation. Gaputa Amerikano, siyempre English. Kaya ko na, how long have you been in the US? Oh, just a few days ago. Oh, come on, man. Iti mo da, isuda lang tinaling ag-English ka. So, that was my background. Nag-eskwelak di Mountain View College. Nag-eskwelak di PUC, Tatan Adventist University of the Philippines, where I graduated. Pagamun lang yun, ni Apo Diyos, impanak kakabsat. Itirwar ng eskwelaan. And how could I communicate with my students? Han kung ibagang saan da akas kalalaing itiswelaan tayo? No. But these students come from barangay high schools and other high schools. Then I made a commitment. I will not force my student to come to my level. I will meet my students to their level. Kaidigamin, it is student-centered, not subject. In communication, it is more important nga maawatan di tao nga communicate mo. So it is a school setting. Although as much as possible, I don't like to talk in vernacular. Yet I will have to communicate with them in English because I was teaching in college. But the way I teach, I go to their level. They check kakabsat, nagbalinan a principle ko, already nagbalinan na pastor. Makita kami nga digitoy nga membro, nalaka nga katungtong, no mismo nga idjay, kunata yun nga, ka-level da, iti pa nagpatungtong. So here is now, daytoy talo niya muna asaksi ni John the Baptist, na konvertir, dagi adalan na nga ni Andrew. Gapo tanangag na, nasaksyan na, diyan baga ni John. Diyan may katlo nga saksi ni Nathaniel, na konvertir, gapo kada diyan nasaksyan na, nga inbaga ni Andres. It is a communication. Isu nga, idi nga inbaga ni Nathaniel, Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel. Na ibaga na daytoy, tadatiin mong una, isuna ni Juan ang nagsaksi. Apan tayo kakabsat, kadaytoy maudi nga saksi ni Nicodemus. Masarakan daytoy akapadasan iti chapter 3 iti libro ti Juan verses 1 to 21. Amo tayo nga ni Nicodemus is a high-ranking kadagiti masisirib
iti Israel. Napan kini Apo Jesus iti rabi. Some Bible scholars say, napan iti rabi, ta saan na akayat, nga digiti tattao, ken digiti padada, nga nangato iti syudad. Makita da, nga katungtong na ni Apo Jesus iti aldaw. So the dialogue went. Inayaban ni Nicodemus ni Apo Jesus nga, Rabbi, teacher. No sa rumda di Rabbi akas teacher, it is a designation higher than anyaman a teacher. Kat idi napan Nicodemus, dahi dadagsin na, dahi saludsud na, is the question of all. Ta iti man nagbasol kaya na may salakan. Nicodemus represented all sinners. Iti napan kunkat. Anya iti masapul nga aramida tapno siya makita iti pagarian iti Diyos. In short, what shall I do to be saved? Kit ni Apo Jesus kunana, you must be born again. Daytoy nga masirib, handa nga maala di puntos, handa nga maawatan di kayat nga ibaga ni Apo Jesus. Kit kunana, kasano nga siya iti maysa nga lakay, sumre ka manen itin nakaiyanaka. And Jesus explained to him, nga iti pan nakaiyanak ang mabalbaliwan. It is a new birth nga idted ni Apo Diyos through the Holy Spirit. Kunana ni Apo Jesus, saan mo nga makita iti angin? Akasan mo nga makita tinasantuan nga Espiritu, but you can see the result of the working of the wind. You can see the result. Makitam dagiti bulbulong aggagaraw da. Makitam iti pagdalanan dayjay angin. Even the soft wind. Saan nga bagyo, haan nga hurricane, even the soft wind. Marikna. Sa naming nga lugar kakamsatget, napintas nga pagayayaman iti ulaw kahit. I like Ilocos from Tagudin until Vigan nga nagyan kami. Babasit pa digiti singin midi. I will always make kites for them and play kites with them. Tapay, napintas iti angin. Paglalo iti malam, nagtal na nga patayaben digiti ulaw. They are just so steady in the air. At damit kakabsat, digiti pasit nga, nadawil ko natay dyan. Ora no pinatayab mo, haan nga makatal na dyan. Ay ayam mo, your kite cannot steadily fly because the wind is so strong. Kunana ni Apo Jesus, masapul amayanak ka, babaen iti Santong Espiritu. The teacher, who is a master of the law, Nicodemus was convinced. Listen to what he said. Kunana ni Nicodemus, Rabbi, we know you are a teacher who has come from God. Amumi nga sika iti manurusuro nga naggapu iti Diyos. Taawan iti makaaramid kadagitoy adat-datlag no saan naka nga inted iti Diyos. Now, what are the signs? If we follow the book of John, chapter 1, isu dayjay verbo, chapter 2, isu kakabsat dayjay ala ti Biblia. In chapter 2, iti libro
excuse me, iti John, isu kakabsat dayjay, iti panang ngaramid ni Apo Jesus, iti datdatlag, anya, during the marriage in Cana. Daytoy kakabsat nga naramid ni Apo Jesus, spread. Kat, idi nga nalpas na daytoy, napan ni Apo Jesus iti templo. Nicodemus might have been a witness there. Anya tinaramid ni Apo Jesus iti templo kakabsat. Iti panawon iti Passover. Idi napan ni Apo Jesus iti templo. Nakita na nga iti temple court. Nakadado iti aglako kadagiti baka, karnero, uray pay kadagiti kalkalapati, nga isuda kakabsat iti ilako da nga maidaton. Ket makitam iti sangwanan iti balay ni Apo Dios are tables where trades are made. Iti naramid ni Apo Jesus, nangala iti tali, apan nga binahot-bahot di tao, you could just watch. Nagtataray di animal, nagtataray di tao, tinatog na binurangit na una tayo in Ilocano term, di lang alam lamisaan. And then, daytoyin iti nagbalin a debate. Dagitoy kunana, dagiti Hudyo, what miracle sign could you show us to prove the authority to do this? So napantayo, iti chapter 3. Anya ja chapter 3, daytoy, dayjay papan ni Nicodemus. Isung idi nga inbaga ni Nicodemus, kunana, for no one could perform miraculous signs you are doing if God were not with you. Nasaksyan na. Isung idi anasaksyan na. Inbaga na, sika iti maysa a manursuro a naggapu iti Diyos. Sino digito yung nasaksi? Let's now make a summary. Sino digito'y asaksi? Umuna, ni Juan, John the Baptist. Sino ni Juan? John the Baptist is the second cousin of Jesus. Ti mother na isuna ni Elizabeth. Amo ni Elizabeth dahil virgin birth ni Jesus. Tani Mary, ket first cousin ni Elizabeth. Dagitoy ket nagbalindang nga ina, dagiti anak nga inted ni Apo Diyos. The only difference is, Elizabeth is married to Zacharias. Ket isudan nataangandan, they did not have a child. And then the angel came and promised them a child. Isuna pa yan itinangited, tinagan na John. Sa inbagaday di anghel, ni kasinsin mo. Sino? Ni Mary. Will have a child. Isung idi nga nagkita ni Elizabeth ken ni Mary, they phrase nga usarin tayo, blessed are you among women, and blessed is the child you bear. But why am I so favored that the mother of my Lord should come to me? Hindi nagsarak dito'y nagduwang agkasinsin. Blessed are you among women. Kuna na, sino
nga iti ina, iti apo umay kanya. It must have been. Iti bagbaga tayo kakabsat, the first teacher of a child is the mother. It must have been nga ni Mary ken ni Elizabeth had a constant communication. It must have been that Elizabeth idin nga naianak, iti anak na nga ni John inbaga na. At the mission mo, Barok. Iti mission mo. Sika iti pinili ni Apo Diyos nga mangisagana to prepare the way for the coming Messiah. Malabit sinaludsod ni John. Mama, sino dayjay nga Messiah? Dayjay iti kasinsin mo. No ti Ilocano, isu ni kapid. Isu ti kasinsin mo nga ni Jesus. So John knows. Isu nga ididinamagdan when he became popular, sikat ti Kristo saan? Napay amuna. Isu nga idinakitanan ni Jesus. Amuna ni Jesus. Intudo na nga sigod. Isu na. Hanga siya, isu na. He is the Lamb of God. Isu na, kunana, iti anak, iti Diyos. Sana inbaga, I have sinned and I testify nga isu na. Isu nga ni Juan is the best witness. Ni kadwa, sino met ni Andres? Ni Andres, isu ti adalan ni Juan. Nangagna, deji inbaga, ni Juan maipanggap kini Apo Jesus. So, Andrew is qualified to be a witness. Sino met ni Nathaniel? Ni Nathaniel, kas kini Andres, isu na may nasaksyan na no sino ni Apo Jesus. Ket ni Nicodemos, nasaksyan na dagijay nga miracles nga inaramid ni Apo Jesus. Iti lesson tayo presented witnesses nga nang saksi nga ni Jesus isu ti Kristo, nga ni ti Kristo isu ti Mesias. When we get again to the term of a witness, they stand, sino di gitoy? Ni John the Baptist, ni Andrew, ni Nathaniel, ken ni John, ken ni Nicodemus. They stood and they can swear what they have seen and what they know. Nakita da, nangagda, dagijay nga inararamid ni Apo Jesus. Nagbalinda, apudno, asaksi. Ito ta kasapulan kakabsat, nga adda iti mangsaksi. And they might ask you, how do you know? How do you know? Can you stand as a witness? Can you be a credible witness? And you can say, yes, I know. When amo, tadagitoy iti inararamid ni Apo Jesus iti panagbiag ko. When you walk the talk. Dahil pa nagkungkuna tayo niya, nga ti aramid isu iti pakakitaan. No dahil pa nagbiag tayo, kat may sa a panagbiag, ngamang panaknak, ngamamu tayo ni Apo Jesus. Gapo taday chay nga ayat ni Apo Jesus banilalbaliwan na tayo. It is easier for others to believe. Kunadan ton, when
kabsat ko, pacheck. Tanakita, dayjay pinangbalbaliw, ti parabor ni Apo Diyos, iti panagbiag mo. Anya inadal tayo. Ni Jesus, isu ti Kristo, isu iti Mesias. Pinanagnikan, digitoy ati makder asaksi. Agkararag tayo, kakabsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inadal ni itata. Ti anak mo, adda iti authority na. Saan mi a question na rano Diyos? Kaya't mi nga dalusan na iti templo iti panagbiag, iti puso iti isip. Tapno agtaeng kada kami iti Santo nga Espiritu. Tapno mabalbaliwan kami ket agbunga kami. Nga intun dayjay nga biag iti anak mo. Isumeten o Diyos tagbibiyag kada kami. Santun nga bulong laeng iti makita kada kami. No di ket di nakadado nga bunga nga mangited iti dayaw iti napateng anagan. Tulungan na kami o Diyos. Help us to surrender to your authority. Tapno maikat kada kami personally and as a church nga adda dagijay nga laped ti panagdakkel. Agyaman kami launay ama. Iti panangdengeg mo iti karkararag mi. Tadinawat mi digitoy kay kariyan tinadin ako ng Jesus. Amen. And amen. Maminsan pa ikapsat, we'd like to give you the invitation. Umuna, no kasapulan nyo iti outline kada ito nga lesson, we can give it to you. Mitadwa. Kahit mitagyaman kada kayo, kadwada kayo nga nagagal. Nang nangruna kada kayo nga nang i-share kada iti gagayin nyo. Nembag nga rabi tayo maamin kakapsat. Ni Apo Diyos ay ayaten na kayo. Ket ay ayaten na kayo. Gana no may ngalawas man. Ni Apo Diyos ti mekenda kada kayo.